éveillés, car il vient le Seigneur. Venez, vous éveillés, car il vient le Seigneur. Venez, crions de joie pour le Seigneur, acclamons le rocher qui nous sauve. Allons devant lui en action de grâce, au son des musiques, acclamons-le. Venez, levez-vous, éveillés, car il vient le Seigneur. Car c'est un Dieu grand que le Seigneur. Car c'est un Dieu grand que le Seigneur, un roi grand par-dessus tous les dieux. En sa main sont les creux de la terre, et les hauts des montagnes sont à lui. Venez, levez-vous, éveillés, car il vient le Seigneur. À lui la mer, c'est lui qui l'a faite. La terre ferme, ses mains l'ont façonné. Entrez, courbons-nous, prosternons-nous, à genoux devant le Dieu qui nous a fait. Venez, levez-vous, éveillés, car il vient le Seigneur. Car c'est lui notre Dieu, et nous le peuple dont il est le berger. Car c'est lui notre Dieu, et nous le troupeau que mène sa main. Venez, levez-vous, éveillés, car il vient le Seigneur. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Venez, levez-vous, éveillés, car il vient le Seigneur. Voici qu'il vient parmi les cieux. Et qu'il demeure dans le cœur. Lumière et nuit dans notre chair. Voici le Alléluia. Voici qu'il vient dans notre nuit, et sa venue est notre joie. Car dans nos lampes allumées, voici les coups, Alléluia. Voici qu'il vient comme un voleur. Voici qu'il frappe en t'ensevant. Il vient chez toi pour le repas. Voici le maître, Alléluia. Voici qu'il vient pour nous sauver, et notre monde est recréé. En lui les temps sont accomplis, voici le Christ, Alléluia. Voici qu'il vient sur les nuées, et toute chose est transformée. Il est l'alpha et l'oméga, maître du monde, Alléluia. Louange et gloire au Dieu très saint, au Père qui nous a créés, à Jésus-Christ celui qui vient, dans l'Esprit Saint qui nous unit. Amen. Psaume 41. Cherchez le Seigneur, il se laisse trouver. Invoquez-le, invoquez-le, car il est proche.
est une biche après l'eau vive. Ainsi languit mon âme vers toi, mon Dieu. Mon âme a soif de Dieu, du Dieu de vie. Oh, pourrais-je aller voir la face de Dieu? Je n'aide pas que mes larmes, la nuit, le jour. Moi qui tout le jour entends dire, où est-il ton Dieu? J'irai vers la tente admirable, vers la maison de Dieu. Oh, lui le cri de liesse et de louange, et la foule jubilante. Qu'as-tu mon âme à défailler, à gémir sur moi? Espère en Dieu, je le louerai encore, mon Sauveur et mon Dieu. Mon âme vient-elle à défaillir, je songe à toi. Des pays du Jourdain et de l'Hermon, à toi les montagnes. L'abîme appelant l'abîme, au fracas de tes écluses. La masse de tes flots et de tes vagues a passé sur moi. Laisse au Seigneur d'accorder le jour sa grâce. Et la nuit que son chant avec moi, prie le Dieu de ma vie. Je veux dire à Dieu mon rocher, pourquoi m'oublier? Pourquoi m'en irais-je en deuil, accablé par l'ennemi? Jusqu'à me rompre les os, mes oppresseurs m'insultent. À longueur de jour, ils me disent, où est-il ton Dieu? Qu'as-tu mon âme à défailler, à gémir sur moi? Espère en Dieu, je le louerai encore, mon Sauveur et mon Dieu. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Cherchez le Seigneur, il se laisse trouver. Invoquez-le, car il est proche. Psaume 143. Béni soit Dieu mon rocher, qui instruit mes mains au combat. Béni soit Dieu mon rocher, qui prépare mes doigts pour la bataille. Il est mon amour, mon rempart, la citadelle, mon libérateur. Mon bouclier, en lui je m'abrite, il range les peuples sous moi. Qu'est-ce que l'homme, Seigneur, que tu le connaisses, l'être humain que tu penses à lui? L'homme est semblable à un souffle, ses jours sont comme l'ombre qui passe. La grille des cieux et des sons touche les montagnes qu'elle fume. Fais éclater l'éclair et disperse, décoche tes flèches et bouleverse. D'en haut étends la main, Seigneur, sauve-moi, tire-moi des grandes eaux. De la main des fils d'étrangers, dont la bouche parle de rien. Pour toi, mon Dieu, je chante un chant nouveau. Pour toi, je joue sur la lyre à 10 cordes. Toi qui donnes au roi la victoire, qui sauve David ton serviteur. De l'épée
Délivre-moi de la main des étrangers, dont la bouche parle de rien, et leur droite est une droite de parjure. Voici nos fils comme des plants, grandis dès le jeune âge. Nos filles des figures d'angle, l'image de palais. Nos greniers remplis débordements de fruits de toute espèce. Nos brebis des milliers des myriades parmi nos campagnes. Nos bestiaux, nos épeusants, ni brèche ni fuite. Et point de gémissement sur nos places, point de gémissement. Heureux le peuple où il en est ainsi. Heureux le peuple dont le Seigneur est le Dieu. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles. Amen. Cherchez le Seigneur, il se laisse trouver. Invoquez-le, invoquez-le, car il est proche. Cantique de Michée, page 330. En ce jour-là, oracle du Seigneur, je veux rassembler les éclopés, rallier les brebis égarées et celles que j'ai maltraitées. Des éclopés, je ferai un reste, des fatigués, une nation puissante. Alors en Sion, le Seigneur régnera sur elle, dès maintenant et à jamais. Et toi, Jérusalem, demeure de la fille de Sion. À toi va revenir la souveraineté d'antan, la royauté sur la maison d'Israël. Et toi, Bethléem Ephrata, le moindre des clans de Juda, c'est de toi que naîtra celui qui doit régner sur Israël. Ses origines remontent au temps jadis, aux jours antiques. C'est pourquoi le Seigneur les abandonnera jusqu'au jour où doit enfanter celle qui doit enfanter. Alors le reste de ses frères reviendra, et lui se dressera et fera paître son troupeau. Par la puissance du Seigneur, par la majesté du nom de son Dieu. Ils s'établiront désormais, car il étendra son pouvoir jusqu'aux extrémités du pays. Lui-même, il sera leur Père. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 134. Réjouissons-nous dans le Seigneur, réjouissons-nous car il est proche. Réjouissons-nous dans le Seigneur, réjouissons-nous car il est proche. Alléluia, louez le nom du Seigneur, louez serviteur du Seigneur. Officions dans la maison du Seigneur, dans les parvis de la maison de notre Dieu. Louez le Seigneur car il est bon, jouez pour son nom, il est aimable. C'est Jacob que le Seigneur s'est choisi, Israël dont il fit son apanage. Moi je
qu'il est grand le Seigneur, que notre Maître surpasse tous les dieux. Tout ce qui plaît au Seigneur, il le fait, au ciel, sur terre, au fond des mers. Faisant monter du bout de la terre des nuages, il produit avec les éclairs la pluie. Il tire le vent de ses trésors, tout ce qui plaît au Seigneur, il le fait. Il frappa les premiers-nés de l'Égypte, depuis l'homme jusqu'au bétail. Il envoya signes et prodiges sur Pharaon et tous ses serviteurs. Il frappa des païens en grand nombre, fit périr des rois malheureux. Il donna leur terre en héritage à Israël son peuple. Seigneur, ton nom à jamais, Seigneur, ton souvenir d'âge en âge. Le Seigneur a prononcé pour son peuple, il prend en pitié ses serviteurs. Les idoles des païens, or et argent, une œuvre faite de main d'homme. Elles ont une bouche et ne parlent pas, elles ont des yeux et ne voient pas. Elles ont des oreilles et n'entendent point, et pas le moindre souffle en leur bouche. Comme elles seront ceux qui les firent, quiconque met en elles sa foi. Maison d'Israël, bénissez le Seigneur. Maison d'Aaron, bénissez le Seigneur. Maison de Lévi, bénissez le Seigneur. Les craignants Dieu, bénissez le Seigneur. Béni soit le Seigneur depuis Sion, lui qui habite Jérusalem. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Réjouissons-nous dans le Seigneur, réjouissons-nous car il est proche. De Saint Bernard au XIIe siècle. Je pense souvent au brûlant désir avec lequel les patriarches soupiraient après l'incarnation du Christ. Et j'en ressens une confusion profonde. Quelle n'est pas la tiédeur de notre propre désir? Auquel d'entre nous la manifestation de la grâce inspire-t-elle une joie aussi vive que le désir qu'allumait la promesse au cœur de nos pères les saints? Nombreux sans doute serez-vous à vous réjouir de cette naissance que nous allons bientôt célébrer. Oui, Dieu veuille que notre joie se porte sur la nativité du Seigneur et non sur la vanité. Ils avaient senti dans leur esprit, ces hommes qu'animait la force de l'esprit, combien grande serait la grâce répandue sur les lèvres de celui qu'ils attendaient. Aussi disaient-ils dans l'élan de leur cœur, qu'ils me baisent d'un baiser de sa bouche, désirant de toute leur force ne pas être privés d'une si grande douceur. Les meilleurs disaient, que me font les bouches éloquentes des prophètes? Je ne veux plus entendre Moïse à la langue embarrassée, ni Isaïe dont les lèvres sont impures, ni Jérémie qui avoue ne pas savoir parler. Mais que celui-là, oui, que celui-là dont il parle, nous parle lui-même. Qu'il ne parle plus en eux ou par eux, mais que sa gracieuse présence, que sa doctrine admirable devienne pour moi une source qui jaillit en vie éternelle. Car tandis qu'ils annonçaient la paix, tandis que l'auteur de la paix tardait à venir, la foi du peuple chancelait, et personne ne pouvait le sauver.
Aussi les hommes s'indignaient-ils de ce retard, de ce que le prince de la paix, tant de fois annoncé, ne venait pas encore, comme il l'avait dit par la bouche des saints prophètes depuis le fond des âges. Ils réclamaient un signe de réconciliation selon la promesse, répondant ainsi aux messagers de la paix. Jusque à quand tiendras-tu notre âme inquiète dans l'attente de ta paix ? Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. Gloire à toi, Seigneur. À l'heure même, Jésus exulta de joie sous l'action de l'Esprit Saint, et il dit : Père, Seigneur du ciel et de la terre, je proclame ta louange. Ce que tu as caché aux sages et aux savants, tu l'as révélé aux tout-petits. Oui, Père, tu l'as voulu ainsi dans ta bienveillance. Tout m'a été remis par mon Père. Personne ne connaît qui est le Fils, sinon le Père. Et personne ne connaît qui est le Père, sinon le Fils, et celui à qui le Fils veut le révéler. Puis il se tourna vers ses disciples et leur dit en particulier : Heureux les yeux qui voient ce que vous voyez, car je vous le déclare, beaucoup de prophètes et de rois ont voulu voir ce que vous-même voyez et ne l'ont pas vu, entendre ce que vous entendez et ne l'ont pas entendu. Acclamons la parole de Dieu. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur, Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Et nous suscite une force et salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois ses prophètes. Celui qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Seulement jurer à notre Père Abraham de nous donner l'affranchir de la crainte et délivrer aux mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonces
pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Trisagion, page 351. Dieu saint, saint fort, saint immortel, aie pitié de nous. Dieu saint, saint fort, saint immortel, aie pitié de nous. Ô Seigneur, qui pourrait s'acquitter envers toi en retour de tous tes bienfaits, ô bon qui saurait te remercier comme il conviendrait, saint immortel, aie pitié de nous. Ô glorieux, qui serait capable de te glorifier assez, qui pourrait te louer, ô immense, saint immortel, aie pitié de nous. Quelle bouche saurait-elle assez te chanter, ô merveilleux? Quelle langue pourrait raconter tes gestes, ô adorable? Saint immortel, pitié de nous. Quelle intelligence te connaîtrait, ô éminent? Pour nous misérables, nous sommes impuissants à te glorifier. Saint immortel, aie pitié de nous. Dieu saint, saint fort, saint immortel, aie pitié de nous. Père, tu prépares notre regard à la contemplation éternelle de ton visage. Nous te bénissons. Notre Père qui es aux cieux, Que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. En réponse à nos appels, Seigneur, accorde ton secours à ceux qui luttent et qui peinent. Que la présence au milieu de nous de celui qui doit venir, ton Fils bien-aimé, nous redonne courage et nous préserve de la dégradation du péché. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit maintenant et pour les siècles des siècles. bénissons le Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu.